Lay, masantig war ka, lay. Ikapot ka na magalay na plato. Tapos may biboil na kulang na sana sa mo lighter budak kandila. Lay. Masantig war ka? Lay. Kaya na pagkadalian, lay. Lay. Santigwar. Tita Francia, masantigwar sila yo. Ikapot ng baby oil budak lang salit na plato. Kulang na sana lighter budak. Kandila. Adal na siya tita. Ayan tita Bye-bye na, lay. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye na sa camera. Bye-bye na, Lay. Bye. Bye-bye na. Bye-bye. Ay, galit na galit Ay, paano nga yung galit ka? Paano yung sa dagit? Dagit? Ay, ito ngayon ang galit na galit Jesus.